Lḥaṣun, azul d aḥmayan fell-awen. Azul akk i Iqbayliyen. Azul i Teqbayliyin. Azul d aḥmayan. Azul d aḥmayan. Ussan-agi, akka tettwalim, xeddmeɣ-d les lives-inu di YouTube. Xaṭer ur nesɛi ara Leqbayel ara iɛawnen ugad i d-iheddren tidet. Nesɛa kan Leqbayel-nni iḥemmlen lekdeb, iḥemmlen Leqbayel-nni igan am yiqjan, ad s-tekkseḍ isellufen ad k-id-ittkerric, d widak kan i yellan aṭas. Donc, les Facebook-inu i sin, ils sont bloqués pour un mois. I sin, am Ḥmed Aberkan, am Aberkan Aqbayli. Donc, ur ttqasat ara, je ne peux pas partager, je ne peux pas commenter, je peux rien faire di Facebook. Meɛna atan yella YouTube, aql-aɣ nettqeṣṣir fi YouTube. Nekkini, ass-agi, nniɣ-awen-id, aql-i en deuil. En deuil parce que je viens de perdre quelqu'un de très cher. Yiwen lɛebd ukud sɛeddaɣ temẓi-inu, ulamma ulac aṭas gar-aneɣ. Netta yesɛa 55 sna, nekkini aql-i sɛiɣ 63 sna. Lameɛna d yiwen ukud ttemsefhameɣ mliḥ mliḥ, d yiwen ukud, yeɛni, j'ai vécu vraiment des moments formidables avec lui. C'est une personne très gentille, am nekk, je suis aussi très gentil. C'est une personne vraiment i ḥemmleɣ, i yi-ḥemmlen. On a passé des moments inoubliables. S leqder, bien sûr. Sserya-inu yessen-itt, sserya-ines ssneɣ-tt. Nettemɛawan wway-gar-aneɣ. Nesɛedda vraiment, nemyussan tawacult ar twacult. Nettemruḥu, voilà, c'est dur, c'est dur de perdre quelqu'un de, yeɛni, ukud ad tɛiceḍ, imagine-toi, 10 ans, 15 ans, ahat 20 ans maḍi i nesɛedda nekk yid-s ensemble. Yerna, c'est un ami, c'est-à-dire avec qui que j'ai passé ma jeunesse. Temẓi, temẓi-agi, lḥaǧa iweɛren, ma ahat aṭas i ijerrben deg-wen, ama d tiḥdayin, ama d arrac, quand tu perds quelqu'un ukud tesɛeddaḍ temẓi-inek, yewɛer mliḥ, mliḥ, mliḥ. D'ailleurs, nekkni, tettwalim akk Leqbayel, ḥaca temẓi i nesɛedday luked ilemẓiyen. Ḥaca temẓi i nesɛedday luked tlemẓiyin. Dak newweḍ au niveau-nni, le plafond-nni dayen, tzewǧeḍ, netta yecɣel d warraw-is, kečč tecɣel d warraw-ik, nettat tezweǧ tecɣel d warraw-is, kečč tecɣel d warraw-ik. Après, c'est bon, dayen. Mais yettɣima-d kan usmekti, usmekti-nni, c'est dur, sincèrement, c'est dur. Ar tura ur umineɣ ara belli Ɛli Mimud, yeɛni, ça y est, iruḥ, iruḥ, xas akkenni, j'ai appris ça par son frère, yessawel-iyi-d gma-s. C'est dur. Maɛlic, tura nbeddel asujet ciṭuḥ, ad nqeṣṣer cwiya. Teẓram akk ad tili la grève le 10-agi, ad ken-ihdu Rebbi Leqbayel. Ad ken-ihdu Rebbi a Leqbayel, ma yella wamek, ad neṭṭef, ad nexdem afus deg ufus. Atan adabu-agi d win i d-yusan bac i ɣ-yessexreb tirga. Atan ass-agi iceyyeɛ-d un communiqué i ccix lǧameɛ. Au lieu ad iceggeɛ un communiqué i le ministre du tourisme, ad s-yini ad tawiḍ arrac ar Tigejda, ad tawiḍ arrac ar Iɛekkuren, ad tawiḍ arrac ar Yemma Guraya, ad tawiḍ igerdan un peu partout di tmurt taqbaylit, ar Ǧerǧer, ar lebḥer, ar Uẓeffun, ar Tegzirt, ar Tici. Netta iceggeɛ-d un communiqué, adabu amesbaṭli, iceggeɛ-d tabrat par l'intermédiaire du ministre Deḥubus pour encourager les imams à accueillir les enfants kabyles ad ɣren Leqran العطلات الصيفية, pendant les vacances d'été. Kunwi ay Iqbayliyen, walit tura. Alors que cfiɣ kan iḍelli kan, iḍelli kan cfiɣ, les enfants, nekkini même, yiwen d nekk, ruḥeɣ déjà, ceggɛen-aɣ dans des colonies, les colonies, neggan daxel n CEM di Tegzirt, neggan daxel lycée di Tegzirt, il y a des camps de colonies di Tegzirt, deg Uẓeffun, di Larebɛa aussi, hein, même di Larebɛa, cfiɣ nekkini, sɛeddaɣ une colonie di Larebɛa n At Yiraten dans un collège. Au lieu ad uqmen arraw-nneɣ, ten-encouragin bac ad ffɣen ad sɛeddin les vacances di la colonie neɣ di rrif lebḥer neɣ acu. Atan xedmen-d lɛuṭla ṣṣayfiya i warraw-nneɣ ad ɣren Leqran di leǧwameɛ. Il a autorisé les imams de recevoir nos enfants et de leur inculquer lweḥc ar daxel iqerray-nsen. Tanemmirt-nwen. Walit ma yelha wannect-agi, ma yecbeḥ wannect-agi. Nekk ad d-iniɣ i Iqbayliyen akken ma llan, win ara yefken mmi-s ar lǧameɛ ad iɣer Leqran, mačči d mmi-s, d abaṭar i d-yesɛa. Tin ara yefken mmi-s ad teqbel ad tefk mmi-s ar lǧameɛ ad iɣer Leqran, au lieu ad t-tawi ad iḥewwes les vacances, ad yesɛeddi les vacances rrif lebḥer neɣ di l'étranger, d abaṭar i d-tesɛa, u teẓra belli d abaṭar i d-tesɛa. Win ara twalim yewwi arraw-is ar lǧameɛ, ḥṣu belli arraw-is d ibaṭaren, mačči ines. Yella wanda i t-id-tewwi tmeṭṭut-is. Tameṭṭut ara twalim takumpani arraw-is ar lǧameɛ bac ad ɣren Leqran, ḥṣu belli mačči d arraw n wergaz-is, d ibaṭaren, tewwi-ten-id ar iǧadarmiyen neɣ ar ccix lǧameɛ-nni wuɣur i ten-tewwi. Ur d-yeqqim ara akk tura, ur d-yeqqim ara wayen yelhan, d lweqt-nni qbiḥ tura, d lweqt ad d-nini ṣṣeḥ. A tilawin, ma tɛemmdemt i wannect-a, aql-aɣ kent-id-neqqar, d kunemti i d ṛṛay n tmurt taqbaylit, d kunemti d leɛnaya n tmurt taqbaylit, d kunemti d lsas, d kunemti d ajgu alemmas. Ma truḥemt kunemti, yeɣli wexxam. Socrate yenna-t-id. Si tu éduques une femme, tu as éduqué toute une famille. Si tu éduques un homme, tu as éduqué un homme. Yiwen weḥd-s. Donc, d kunemti i ilaq ad tqeɛdemt iman-nkent. Neɛya i les films porno-nkent. Neɛya deg-kent, a tiqbayliyin. Neɛya deg-kent. Dayen, on en a marre. Vous êtes le problème de la Kabylie. Vous êtes la solution de la Kabylie. Vous êtes le bonheur le trésor de la Kabylie. D kunemti, a Tiqbayliyin, ɣef ay nettkel, ad ɣ-d-terremt, ad ɣ-txedmemt l'indépendance, ad tqeɛdemt arraw-nkent, ad tqeɛdemt irgazen-nkent. Kullec deg ufus-nkent i yella. Tasarut attan deg ufus-im a tameṭṭut. D aya kan i zemreɣ ad d-iniɣ ass-agi, xaṭer aql-i afwad-iw iččur, ḥezneɣ aṭas. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.